Hoi dada viral, nwng tangwi video swlamya sa, nwng ang bai takjakma sang. Tangwi video ang swlamnai sa, ani girlfriend bai se ang sabung hobung kok sai tongo hwnkha. Hwnkhe ba chwng tai nini channel no subscribe khai rwliya ta. Hello guys, video phainani kisa late wngwi thangkha do. Tini ni simi hwnkhe chwng Tripura ni katakuti video rokno roast khai phisinai ta regular. Thumbnail tai title rok nugwi norok to wansugwi no tongkhana tini swima kobor bai tei sijila kobor ni roast wngna hwnwi. Hai norok tonglai da manjak, khailai da manjak, khari da manjak, kaijagwi da manjak. Mo bwrwi bihani bungkhang to pura goyam kormo bo tobo kusupjak, goyam kormo hoisajak hai wngwi tongo bungkhang se. Hi kono hari morojwkma kaijajak tei bwsa bo khorsa manjajak. Obo hai jara house bari jaknai bwrwi rokno tamo khaina nang norok saimano nini motor rai hata moso sujak ya pura sujak ya wan kwk se dai rwna. Obo hai morojwkma sinajwkma biha kwbang lupjak bwrwi rokno hwnkha. Are bwrwi nwng kaijagwi thangwi house bari jagwi nini chwla bai kai thang papa khai bwsa se mani paijak nwng tei tamani sikla rok bai bekharai thang hwno. Nwng ba mokol kanaya bwla hwno, mokol o kaham no bwla. Bahai khe nwng a buini chabaiya banta rokno chakhe hwno. A buini second hand mal mata rokno khe nwng bahai khe khosa kha hwno. Morasa chwla nwng saisi ma tongo a bwrwi kaijajak tei a chwla bwrwini bwsa bo khorsa manjajak tabo se nwng bono khosa pha. Mane khe a chwla sikla kaijak rokni mal mata rokno chawi bo ar manjak ta. Aboni bagwi no to bo a hakhor holong holong wngjak bwrwi rokno hata. Kubui kokno sano dolo ang a bwrwi kaijajak tei bwsa bo khorsa manjak khe a bwrwini toloni kuja hakhor le tamo le holong holong le wng ya le tongna ba. Yak phunuk da yak. Yak phunuk ar kisa. Are chwng tamo khna mankhe poso pakhi rok chimse yak yakung rok kha hamla sa. Hai mosla bai bwrwi khe bwtwi samung khai yak rok khajak hwno. Are borok tamo khajak ya tongna ba, chwla khe bwla sikra bwrwi khe bwla bwsa masani buma. Hai o bwrwi de bwsa masani buma wngwi thangkha. Hai dolo mole bwkha dukhu nangkha ta aswk sani liya no solnai da bwrwi naithok da bo da bwsa masani buma wngwi thangkha. Bo hai bwrwi naithok wansuk bai mano kwrwng akol kaham bwrwi naithok borok mana hwno se. Nokha bai khe a bwsa masani buma no bwrwi naithok no ma kha hwno. Kubui ni mochwlani bungkhano kaham khe naharwi a bwsa masani buma no bo pura moja sapi tei sapi kha ta aboni bo bwkha habo. Are bwrwi kaijak phano chwla to kaijak bwle hwnkhe borok a handalai bisingo tap tap wnglai phano mano khalai phano mano aboni bagwi hwnkhe chwla borok to pura bwkhano hapsinai bwle. Kabani a bwsa masani buma ni a tolani hakhor rok hwnkhe dunini kolok ekara sa phano pura puri manglak. Pua, bo cameraman kaham wngkha sa se, ekdom deha rok bungkha rok kaham khe clear khe phunuk bwla se. Akon obo hai borok no tai tamo sana hwn chwla bo chwla bwrwi bo bwrwi pukiri kaisa a hai pura milai tongla khe hwnkhe. Kubuni a chwla ni ba mokol kanaya bwla kaham no bwla. Bo o bwrwi no kaisa nukli re hwnwi sala morsa chwla ma. Hwnkhe o bwrwi ni wansukmung hwnkhe to wansukgwi tongkhana ang bwsa masani buma phano ang sikla chwla no phemlogwi thokogwi kaijagwi thangkhe ang a sikla chwla bo ang tap tap khaja khaijaknai hinwi. Norok kwrwino kheto o twlangwi jua longor gwdana rwi pura al banya nangkhle. Aphuru hwnkhe nono a house bari jang boro a harpek bwtwi no pura sujagwi thangwi. O chwla bo chwla tokla rwi thengtwi. Bwrwi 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 kwchalo bwlam tongo kwar. Ego bwsa, ego bwsa. Akon thwk tagwi da thukulna bagwi soroba tagya tongba. Kubuni jara wansugwi bai bai khiya tongmung rok khe no obo hai rok. Mo bwrwi bai chwla rokno tai tai tamo sanai hino. Khailai se mansa sa jukha hinwi hwnwi mankha bwle. Iko nahari tongma kobor bwtwi twisa manjajak. Hai phano o tongma kobor bo bwtwi twisa twijak phano. Togla sikla no bo nango. Karon norok sai mamanya bwle sikla rokni ostro hwnkhe bwswk kwrak strong wngwi tong. Aboni bagwi hwnkhe o kotor kotor kotok tongma kobor chajak na ta. Dolok bayap sa norok video bahai nangjak kha abo to ang saimaya hai phano norok video hamjak hwnkhe like and share comment khaina ta pukdi tei next video naikha hwnkhe sab sab nang comment khai sadi ang next video tunai.